Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү бистиң аалчывыс-биле таныштырар-дыр мен. Таныжып алыңар, Орланмаа Бүрбү, ипотека брокери. Орланмаа Эрес-ооловна, эки, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Эки, силерге база чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Орланмаа Эрес-ооловна, ипотека брокери дээрге чогум кымыл? Риэлтор, мээң билирим, бистиң ам черле ажылдап өөренгенивис чурттаар оран-сава-биле ажылдап турар риэлтор, риэлторлар база бар ийик чоп. Ам ипотека брокери деп сөөлгү үеде дуу улустар тыптып келген. Ол чүнү канчаар улус ирги, ылгалы кандыгыл? Риэлтор дээрге чогум, брокер дээрге риэлтор эвес болуп турар, чүге дизе брокер дээрге банкы-биле бо садып алыкчының аразында, садып алыкчының аразында ажылдаар болуп турар. Риэлтор дээрге колдуу-ла объектини тып бээр, садарынга ынчалдыр чүвелер болза, бистер болза колдуу банкыга ипотеканы эрттирерин, документилерин ажылдаар. Дузалажып, аайлап берип. Ынчаарга риэлтор кижи дөмей-ле база-ла бажың-балгатты, чурттаар оран-саваны тывар, чурттаавас-даа оран-саваны тывар, тыпчып бээр, садып алыкчының негелдезиниң аайы-биле-ле. Ам банкыже документтерни база дөмей чыгышкаштың киирер ийик чоп, азы кандыг боорул? Силер болза садып алыкчы келгештиң, чижээ, мен-дир мен але, бажыңдан садып аар дээш кээримге, силерге чагыгны киирген мен. Чагыгымга силер мээң орнумга шупту документтерни чыыр силер бе азы кандыгыл? Бистиң бир дугаарында дээрге садып алыкчы баштайында ипотеканы алыйн деп шиитпирни хүлээп алган соонда бистерге кээрге, бистерге колдуу-ла ам бо ындыг кредитный төөгүзү, кредитный төөгүзү эки болгаштың, бир эвес орулгазы, акша-шалыңы чедер ындыг садып алыкчылар база дорт банкыже чедер болуп турар. Бистерде колдуу болза, чок болза кредиттериниң саны көвүдей берген, чок болза кандыг-бир чылдагааннар-биле боттары чигзинип турар, азы чок болза программаларны эки билбес мындыг улус кээр, улус кээр болуп турар. Бир дугаарында бистерге кээрге болза, бистер тургаштың эң бир дугаарында кредитный төөгүзүн ажылдаар бис. Бо бодунуң орулгазы. Канчаар ажылдаар силер? Ажылдаар бис дээриңерге, ам ону канчаар ажылдаар болур ирги? Бир дугаарында чижээлээрге, улустар боттары безин билбес боор, кижилер бистерге келгеш, боттары безин билбес боор, приставтарда бичии ындыг өрелерлиг, ынчап барган өрелерлиг, ол өрелер болза ипотеканы алырынга шаптараазынныг деп билбейн ынчалдыр чедип кээр боор. Бистер болза бир дугаарында приставтардан хынааштың, кредитный харын ол төөгүзүн хынааштың, чамдык үелерде болза ында түңү эвээш ындыг өрелер боор. Оон орнунга ону төлепкештиң бүзүрелдиг эрттирип алган дээр аан. Чамдык үелерде бичии ол азы чок болза кредитный карталарлыг боор чоп улустарның, ажыглавайн турар бис дээштиң, ажыглавайн турар бис дээш, ол кредитти ажыглавайн турар, ол кредит эвес деп бодаар. Ында карта чыдар, дегбес-даа болза, дөмей чээли кылдыр көстүп турар боор шээй. Дөмей чээли кылдыр көстүп турар, ынчангаштың ол ипотеканы эрттиреринге ол улуг шаптараазын боор. А бистер ындыг үелерде база ол кредитный картаны дуглаптарга үр боор, үр үе ишти манаар боор. Ынчангаштың ол ында кредитный картада чөпшээрээн акшазын эвээжедип аарын ынчалдыр сүмелээр бис аан. Аңгы-аңгы ындыг ажылдар бар боор аан чогум. Ол улустуң чээли ап турган, баксырай берген төөгүзүн аайлаар, чурумчудар, хамык бир эвес суд приставтарында өрелиг болза, ону шуптузун аштап арыглаар, ындыг чүве силер сүмелээр деп. Ийе, бистер чогум шуут багай историялыг улустарны бистер эдип каар бис, шуптузун эдиптер бис деп мындыг мегелдиг аазаашкыннар чогум кылбас бис. Но чамдык үелерде тургаштың эттине бээр улустар турар боор, оозунда Кажан төлепкенинден, ол өрелдерлиг тургаштың, кажан төлепкенинден база хамааржыр, кандыг банкылар, чамдык банкылар чижээлээрге көзүлбейн баар боор аан. Чамдык улустуң бир ындыг черде, бир черде өрелдерлиг тургаштың, аңгы-аңгы банкылар аңгы-аңгы хынаар боор аан. Кредитный историяны бир банкы болза хөйнү, хөй аңгы-аңгы организациялардан заказтап аар болгаштың, шупту бар чок өрелдери көстүп кээр. А чамдык банкылар чижээлээрге ол чүгле кредитный организацияны банкылар база боттары заказтаар боор аан. Чүге чагыдар боор аан. А чамдык банкылар чижээлээрге ийи организациядан ол кредитный историязын чагыдар боор аан. Ол банкыларга база ол акшазын, ынчаш бистер база ол үелерде көрүп тургаштың, кайы банкыже чорудуп болурун, кайы банкыга дөмей-ле чөпшээревезин дээштиң шуптузун көөр бис. Оозундан ол-ла үеде боттарының орулгазын санап тургаштың, ынчалдыр дузалажыр болуп турар бис. Силер ипотека брокеринде канчап келдиңер? Ооң мурнунда банк ажылдакчызы силер бе? Чок, мен болзумза ооң мурнунда чогум бодум юрист мен. Москваның чер талазы-биле университединиң юрист талазын дооскан болгаш, ынчан-на чер талазы-биле ажылдай келген турган мен. Мен чер талазы-биле болгаштың бо оран-сава-биле черле ажылдап турган мен. Ажылдап турган болгаш, ынчалдыр чылдар иштинде ажылдап тургаштың, бир дугаар бо брокер деп чүвени-даа бодум билбейн турган мен. Брокер деп ындыг чүвени билбейн, бодум бир дугаарында болза бичии уруум төрүттүнүп келген үеде бо уруум азырап, ындыг дыштанылгага олургаштың, бодумга ипотека алган мен. Ол ипотека алгаштың, меңээ болза ол үеде ол ипотеканы канчаар төлээр мен, кандыг-кандыг дээш. Харын ынчалдыр коргуушкун артка көвей турган. Оон ап алгаштың, ону болза чүге алган дээрге, чогум бо оран-саваже акшаны, вложение дээрге эң ындыг, эң эки чүве деп бодап алгаштың, бодааштың, ынчалдыр ап алгаштың, баштайгы ындыг бергедээшкиннер турган, оозундан меңээ ол кайы хире бодумга кайы хире өөрүнчүг болганы-ла даан. Ол бир дугаар ипотекамны ап алгаштың, кайы хире өөрүп турганым, меңээ ол болза эгезинде кайы хире коргуп турганым, канчаар төлээр мен, канчаар алыр мен дээштиң ынчалдыр чыдып турганым түңнели ындыг өөрүшкүлүг дыка ындыг боорга, баштай ана таныырым улустарга дузалажып эгелээн мен. Таныырым улустарга мындыг чүве-дир, чогум ажырбас чүве-дир, мынчалдыр кылып аарга дээштиң. Оон ынчалдыр кылып алгаштың, таныырым улустарымга дузалажырымга, улустар чайгаар-ла боттары сени мынчалдыр кылыптар, мынчалдыр дузалажыптар дээр чорду, дузалажып көрем дээрге. Оон бодум-на билбейн барган мен. Ындыг, ол үеде мен чогум юрист деп ажылдап турган мен. Анаа мынчалдыр, чүү дээр, сонуургалым үе эрткенде ажылым апарган. Ынчаарга ипотека брокери кижиниң ажылында чагыкчыларның, садып алыкчыларның дилээ-биле оран-сава дилээри база кирип турар бе, кандыгыл, риэлторлар ышкаш аан? Чогум бистер дузалажып турар, болдунар база дузалажып бээр бис. Чогум болза бажыңның делгүүрү алырга чедир ажылдаар мындыг документилер шуптузун аайлажып бээр бис. Бажыңны өске риэлторлар дузалажып турар, өске риэлторлардан, өске агентстволардан улустар-даа тывып ап кээр, бажыңны, черни дээштиң. Бистер ол улустарны мындыг чүгле бистерден алыңар, мындыг бистер дузалажыр бис деп чүвевис чок. Чүге дизе садып алыкчының бодунга сеткилинге тааржыр кылдыр, ол оран-сава дээрге ам бүдүн назынында артып каар, ындыг болгаштың боттарынга тааржыр чүвени боттары тывар, бистер база дузалажып берип болур бис. Оон болза бажыңның делгүүрүн ап алган соонда бистерде дыка көвей ындыг ажылдап турар үевисте бистиң-не клиентилеривис эдержип, ынчалдыр улаштыр ажылдап-даа артып каар бис. Бистерде бир ипотеканы ап алгаштың, дараазында өске ипотеканы ап алгаш дээш, катап-катап ынчалдыр ап турар улустарывыс база бар. Оон ипотеканы ап алган соонда айтырыгларлыг база чедип кээр, чижээлээрге кандыг-даа таварылгалар бар. Ол ипотеканы ап турган үеде ол бажыңда пропискалыг артып каан улустар үнмейн тур дээрге, мен ам черле бо доскан эртем юрист болгаштың заявлениезин-даа бижип берип турар мен. Дузалажып, эдертип турар. Чогум анаа ынчалдыр эдертип, ынчалдыр чилерин кызыдар бис аны. Кызыдып турар бис. Ындыг-даа айтырыглар бар, оозунда бо чер талазы-биле, бо тудуг ипотеказының соонда суг база кандыг-даа чер айтырыглар азы кандыг-даа таваржып бээр, база мен бодум черле ажылдап турган ындыг чүвем, юрист болгаштың мээ ол бир талазында сонуурганчыг база. Чеже-даа ипотеканы ап алган, акша-төгериин ап алган, тудуун тудуп алган соонда, бо строительный ипотеканың, тудуг ипотеказының соонда суг дыка көвей, дыка солун бо ындыг айтырыглар чүлеп бээр божурдун. Кижи ам, кижи боду черле бодум безин сонуургай бээр мен аан. Ой, ындыг айтырыг тургустунуп келген дээштиң, улустар бир чыл болгаш кылдынып алгаш безин чедип бээрге, ажылдап турар бис чогум. Ам чаа тудуг ипотеказы дидиңер, тудуг ипотеказының кол утказы кандыг боорул? Акшаны банк шилчидип бээрге, бажыңны туткаш санажыр азы кандыг боор ийик утказы? Тудуг ипотеказын бистерде Тывада суг база дыка хөй улустар ап каапкан, оон ам ийи аңгы хевирниң турган, ооң мурнунда болза боду туттунуп аар акшазын, ол үе ындыг таварылгада акшазын бо садып алыкчыга бодунга шилчидип бээр, бир чыл иште туттунган боор ужурлуг. И ийи дугаар таварылгада сайгарлыкчылар, сайгарлыкчылар эми бо тудуг тудар сайгарлыкчыларга чагыдып ап база болур. Чагыдып ап болур. Ол ындыг таварылгада 3 чыл иште бажыңны туткан турар болур. А акшаны банк ол сайгарлыкчыларже шилчидер бе? Ийе. Ол сайгарлыкчылар шупту материал, тудуг материалдары, оон тудугнуң ажылы дээш ол шупту ажылды олар кылган турар. Шуптузун, ийе, кылган турар. А садып алыкчы, ипотеканы ап алган кижи ол сайгарлыкчылар-биле керээ чарып алган турар де. Ийе. Керээни ипотеканы алырының мурнунда, акшаландырыышкынның мурнунда банкыже хыналдаже чоруттур, дүгжүүрүн, тудар деп турар бажыңның акшаландырыышкыны-биле бо бажыңны дүгжүүрүн база хынаар боор аан банкка. Мээң дыңнааным-биле, чамдык улустар тудуг ипотеказын алгаш, ол акшаны өскээр чарып турар аан. Машина, балгат азы чок болза чаагайжыттынган бажыңнар-даа садып ап турар ындыг таварылгалар бар дээр. Бо таварылгада кандыг иргел? Канчаар, банк-биле дуу чээк азы чок болза ынчаар санажыр ужурлуг эвес чүве бе? Бо программа чогум дыка эки программа болуп турар, шын ажыглаар болза-даа. Ам ындыг харааданчыг чүвези дээрге, бистерде дыка хөй улустар аар өртектиг машиналар, ол акшаны алгаш аар өртектиг машиналар, ынчалдыр дээштиң соора чарыптар ындыг улустар бар болуп турар. Оон ыңай бир улустар дээрге, ол бир таварылгада ындыг улустар бар боор. Ол кижилерни дөмейде-даа бир чыл болгаштың бажыңын туттунмаан боорга, банкы 4,5%, ол үеде турган ставка-ла 4,5 дег кадыптар апаар. Ынчап бээрге төлээр. Эгезинде ап турда каш боор хуузу? Хуузу болза, эң эгезинде бо программа эгелеп турда 6 хуу турган, оон 7,3 апарган, ам 8 хуу апарган. Ам 4,5 дег кадыптарга, төлээри көвүдей бээр. А чамдык улустар болза, шын эвес чараан дээш торгаал ындыг чүве турар бе? Аңгы ындыг торгаал турбас, ай санында төлээри көвүдей бээр. Мындыг улустар кандыгыл, Орланмаа Эрес-ооловна? Сөөлгү үеде база шупту дыка хөй улустар хуу сайгарлыкчыларда ажылдап турар боор эле. Ай санында ап турар акша-шалыңы албан ёзузу-биле бадыткаттынмайн турар. Чагаа хавында дээр бе? Чагаа хавында база акшаларын ап турар, шалыңын ап турар боор. База ам сөөлгү үеде шупту ипотека алырда банк албан ёзузу-биле тускай документилиг турар апарган ийик чоп. Ийе, ооң мурнунда ышкаш кылдыр боттарының орулгазын бадыткавайн алдынмас апарган. Амдыы үеде банкылар болза база бо боттарының бо садып алыкчыларынга удур барып болза справка, ол ындыг үелерде болза справка, банкының боттарының формазының справказы бар болуп турар. Аңаа болза бадыткаттынмайн турар, орулгазы, шалыңы бижи санап болур болуп турар ол справканы. Ол банкылар ол справканы шуптузун хүлээп турар. Ипотека, бажың ипотеказы, тудуг ипотеказын садып алыкчы, чагыкчы кижи ап тургаштың, хөй кезиинде улустар кандыг частырыгларны кылыр-дыр? Бистиң көрүкчүлерге база сүме-даа боор шыдавас силерниң. Хөй кезии кандыг частырыглар дээрге, боттарының эң бир дугаарында боттарының орулгазын санап албас болуп турар. Оон бо чиигелделиг программаларны билбес болгаштың, боттарынга аар, боттарынга таарышпас ындыг ипотекаларны ап ап турар болуп турар чамдык улустар болза. Хуузу көвей. Ийе, хуузу көвей, төлээри көвей ындыг ипотекаларны ап алгаштың, бистерге болза, чок болза боттары ипотеказын эрттирип алган улустар база дыка көвей кээр, боттары таарышпайн баргаштың, боттарының бо телефон таварыштыр база эрттирип аар чоп. Азы чок болза банкының ажылдакчылары-биле-даа эрттирип алган улустар дыка көвей кээр. Чүге дизе бистиң бо мынчалдыр эрттирип аарывыска, бистерге таарзынмас болуп тур, бис бо мынчалдыр эрттирипкен, чок болза бажың өртээ-даа четпес болуп тур дээштиң. Бистерге болза эрттирип аарга, чижээлээрге, 3 миллион дээрге бистиң Тывага, Кызылга 3 миллион-биле бажың дөмей-ле саттынмас ийик чоп. Боттарының санап албазы-биле, оон чиигелделиг программаларны билбези-биле садып алыкчыларны бистер база ол программазын тайылбырлап бергештиң, эде дузалажып турар бис. Чиигелделиг программа дээрге кандыг программалар? Хар-назын аайы-биле азы чок болза чурттап турар чериниң аайы-биле? Чурттап турар чериниң аайы-биле дээр болза, бистиң болза бо «Тыва ипотека» деп ипотекавыс 2,5 хуу, 1,7 хуу деп ипотекавыс. Ону дыка көвей улустар, кижилер ажыглаан болуп турар, база дыка эки программа болуп турар бистер ышкаш ындыг регионга. Дыка эки программа, чаа бажыңнарны ап турган, квартиралар. Мында чаңгыс улустарның билбес, шоолуг билбейн барган турган чүвези дээрге, бо мында 2 хуу, 1,7% хуу ипотека-биле чүгле чаа туттунган квартиралар деп бодап турар. А ындыг эвес бе? Шынында бо программа-биле болза, чер бажыңда чаа туттунган бажыңны бүдүн Тыва иштинде ап болур бис. А бистиң дыка хөй улустар билбези-биле чүгле бо Кызылда тудуп турар каът бажыңнар деп бодап турар. Чер бажыңнарны база ап болур. Чер бажыңнарны, чаа туттунган бажыңнарны база ап болур 2 хуу-биле. Бисте дыка ол база-ла дыка көвей улустар ынчалдыр билбес болуп турар, ону бистер ажылдап турар бис. Сөөлгү чылдарда, сөөлгү каш чылда бистиң Кызылда чаагайжы туттунган чаа бажыңнар дыка көвей-ле туттунуп турар апарган але. Ынчаарга ийиги рынок деп чугаалаар бе, ийиги эрги бажыңнарның садары бичии эвээжеп турар ирги бе, бо талазы-биле кандыг ирги силер? Ийе, эскериглериңер. Чүге дизе хуулары көвүдей берген болгаштың, амгы үеде улустарга берге болуп турар. Ана ол ийиги рынокта, ийиги рыноктан бажың алыры. Чогум улустар ап турар, чүге дизе бир эвес төлеп шыдаар улустар, кижилер болза, бо ийиги рыноктан бажыңны садып алгаштың, эксперттерниң амгы үеде ынчалдыр санап көрүп турары-биле алыр болза, чогум 24 чылда, бо чылын ийиги рыноктуң хуузу баттынмас деп санап турар. Хөй ындыг банк эксперттери, именно бо хөй-ле риэлторлар шуптузун санап кааны-ла болза, 25 чылда, боорда 26 чылда хуузу бада бээр ийиги рыноктуң, ол үеде рефинансирование эде санаттырып аар болза, амгы үеде хостуг хөй кредиттери чок улустар ап аар болза, чогум ажыктыг болуп турар. Оон рефинансированиени ажыглап, ооң соонда чылдарда дээш, 25, 26 чылдарда. Дуу каш чылдың бажыңнары бээр кирип болурул? Ипотекага алган бажыңнар, каш-даа чылда алган бажыңнар кирип болур деп бо рефинансирование. Көрүңер даан, бистиң республика дээрге өске регионнарга көөрде, Россияда чээли алгаштың төлеп шыдавайн турар регионнарның эң-не адаккы одуруунда чоруп турар бис. Ынчап кээрге чурттакчы чоннуң аразында чээли алган төөгүзү баксырап калган улус дыка көвей болуп турар. Каш хире хуузу ирги? Оларның силер чижекке алырга, бир эвес 50 хуузунуң төөгүзү баксырап калган дижик. Чурттакчы чоннуң аан, чээли ап турар улустуң 50 хуузу баксырап болза, силер-биле ажылдап турар улустар каш хуузу силер-биле ажылдаанының соонда эки кылдыр эрте берип турар ирги? Ипотеканы ап аар хире кылдыр. Бистиң, силерниң чугаалааныңар дыка шын болуп турар. Дыка көвей улустар ынчалдыр төөгүзүн баксырадып алган болуп турар. Ооң мурнун, амгы үелерде чогум улустар ындыг кредитный төөгүзүн дыка камнаар апарган. Бистер чогум ынчалдыр черле санап, ынчалдыр статистика дээр бе, статистиканы кылбаан болуп турар бис аан. Бо силер ынчалдыр айтырыптарыңарга, безин сонуургап орар мен, шынап-ла але дээштиң ам. Чогум чамдык таварылгаларда бо займ деп аныяктар суг болза билбес боор аан. Каш акша хереглээштиң, халып чорупкаштың, кудумчудан ол займны азы чок болза интернеттен займны аппаан-дыр. Ол таварылгада ол бо кредитный төөгүзүнге салдарны чедирип турар, багай салдарны чедирип турар деп ындыг аныяктар суг болза, көвей аныяктар билбес. Ынчангаштың ажы-төлге база ону эки тайылбырлаар болза эки-дир. А бистер шынап-ла шын ажыктыг ажыглаар болза, кредитный ипотека-ла бистер бажың-балгат садып аар болуп турар бис. Кижи бүрүзүнде анаа туда акшаны чыып алгаш, ынчаар садып аар болза, берге болуп турар дийин але. Амгы үеде марттан тура ийик бе, ипотека бажың чээли-биле бажың садып аар дээн улустарга баштайгы киирер түңүн өстүрүп каан ийик, чүве, 30 хуу апарган ийик бе ам. Бо талазы-биле силер эскериглериңер кандыг ирги, чүнү сүмелеп болур силер? Чурттакчы чонга ам 30 хуузу бисте бажыңнар өртээ база колдуунда Москваның өртектери-биле деңнежип турар деп чугаалап болур. 30 хуу бажыңның өртээн чыып аары база кижи бүрүзүнге берге болуп турар-дыр ийин. Ийе, ынчангаштың баштайгы ол киирер түңү, киирер түңү көвүдей бээрге, ипотека алыр улустуң түңү эвээжеп турар апарган. Ол үеде база-ла программалардан хамааржыр, чамдык программалар-биле хуузу 15 хевээр артып калган, чамдык программаларда 20,1 апарган, чамдык программалар 30 дээштиң. Чамдык дээрге кандыг программалар, 15 дээрге чаа бажыңнар бе? Ийе, чаа бажыңнар, база-ла демги чугаалап турганывыс ышкаш кылдыр 2 проценттиге чер бажыңнарны база ол 15 процентте ап болур болуп турар. 20 хуу кылдыр баштайгы түңүн киирер дээрге ол кандыг бажыңнар болуп турар? 20,1 дээрге бо тудуг ипотеказында база болуп турар. Оон бо ийиги рынок дээштиң, ында кайыын бажың алырындан дээштиң. Дыка хөй ындыг чүвелер бар болуп турар. 30 хуу дээрге? 30 хуу дээрге колдуу-ла арай бичии ынчалдыр эрттирери, ооң байдалы берге, ындыг улустарны ынчалдыр 30 хуу кылдыр эрттирерге, банк ону база баштайгы киирер акшазы көвей дээштиң, ындыг чөпшээрериниң чүвези көвүдеп бээр. Байдалды дээр бе. Орланмаа Резоловна, ам силер сөөлгү элээн каш чылдарда ажылдап турар силер, ипотека-биле ынчаарга көрүкчүлерге ажыктыг-даа бооп чадавас. Бажың-балгатты азы чок болза чурттавас оран-саваны-даа садып алгаш, ону инвестиция хевирлиг кылдыр ажыглаарының чажыттарын сүмелеп көрүңер. Кайы-даа үеде, кайы-даа чуртта чурттаар оран-сава акшаны, артыкшылдыг акшаны дээр бе, артыкшылдыг акшаны оозунда акша ажылдап аар, акшазын көвүдедип аар дээштиң ынчалдыр сугары, вложение дээрге киирери, Киирери дээрге бүзүрелдиг акша чүвези болуп турар, киирилдези болуп турар. Кайы-даа чуртта, кайы-даа үеде болуп турар. Ынчаштың мен дем ол төөгүде, ол дем бир дугаарында чугаалааным ышкаш кылдыр, бир дугаар ипотеканы алгаш, дыка коргуп турган мен. Мен ам бо уруг азырап орар кижи канчаар төлээр мен дээштиң, ынчалдыр канчаар төлээр мен, кижи-даа төлеп шыдавайн баар ийин дээштиң бодап турган мен. Шынында ындыг эвес, бажың боду туруп алгаш, чижээлээрге, боду туруп алгаштың, чылдан чылче анаа тургаш безин арзылдап турар боор. Чүге дизе өртээ өзүп турар. А чижээлээрге, машина болза, салондан үне бергеш, өртээ бадып турар болза, бажыңның турган тудум өртээ өзүп турар боор. Ооң соонда дөмей-даа бо улустуң акша-шалыңы өскерлип, бичиилеп, өзүп, ынчалдыр чүлеп турары-биле черле төлээри чиик апаар. Ооң соонда бистерде дыка хөй улустар арендада дужааптар болуп турар, арендада дужаап турар. Ооң соонда анаа бо, анаа черле бо кижиниң угаанындан база дыка чилээр аан. Угаанынга бодап алгаштың, мен бо ипотекамны төлептер мен. Чижээлээрге, чамдык улустар база дыка коргар болуп турар. 30 чыл иштинде мен ипотеканы төлээр эвес мен деп аан. А маңаа мынчалдыр бо долгандыр кижилерни көөрге, 30 чыл иштинде ипотека төлеп чораан кижи деп кижи дыңнавас деп чоп аан. Эртежик төлептер. Черле улуг дизе 10 чыл төлээр боор аан. Ынчангаштың кажан-даа бо мындыг бажың-балгат акшаны киирип, бажың-балгат садып аарындан кажан-даа кортпас болза эки деп бодаар мен. Ынчаарга силерниң, опыт-дуржулгалыг кижиниң, силерниң эскериглериңер кандыгыл? Бисте чаа ооң мурнунда чылдарга көөрде, бажыңнар чаа туттунуп турар, бажыңнар көвүдеп турар эле. Ынчалза-даа ийиги рыноктуң бажыңнарының өртээ чүге батпазыл? Чылдан чылче шуут өзүп келе, өзүп келе чыдар аан. Анаа кижи бодаарга, мында бажыңнар, чаа бажыңнар көвүдээрге, бо бажыңнар бичии өртээ бадар-даа ышкажыл. Бистиң болза, мен ынчалдыр көөр мен аан. Дыка үр үе ишти бистерге чаа бажыңнар кылдынмайн турган чоп. Кылдынмайн турганы-биле бажың хереглеп турар. Бо үеде бажың хереглеп турар. Улус дыка көвей бооп турар. Ооң соонда кижилер албан-биле бо улус мындыг биле берген, чаңгыс бажыңныг эвес боор апарган. Чаңгыс бажыңныг эвес, ол бо чаа бажыңнарже суг база акшазын сугар дээштиң, ол ынчалдыр келир үеде ажылдап аар дээштиң база эңдере бажыңнарны садып каап турар. Бир кижи шыдаар шаа-биле чаңгыс эвес бажыңныг боор апарган ындыг үе болуп тургаштың. Бистиң ийи дугаар рыноктуң бажыңнары дээрге амгы үеде бо Кызылда болза, шынары база эки болуп турар. Шынары база эки болуп турар. Оон эң кол чүве дээрге турар черлери база дыка эки болуп турар. Ынчангаш ам өртээ, бажыңның өртээ черле батпас ийик. Чыл келген тудум өзүп орар. Батпайн турар. Четтирдим, бистиң студияга келгеш, айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Ажыктыг, мээң бодумга болза дыка ажыктыг тема болуп тур. Ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим, байырлыг. Силерге база четтирдивис улуу-биле, четтирдим улуу-биле. Чалааныңар дээш. Байырлыг. Байырлыг.